Степан Кузьмич Макаров 1917 сыллаахха атырдьах ыйын биэс күнүгэр Боотурускай улууһун Сылаҥ нэһилиэгэр Кууһума уонна Маайа Макаровтарга бастакы оҕонон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Кууһума үлэһит бэрдэ, ынах сылгы иитэрэ, байанайдаах булчут, сытыары сымнаҕас майгылаах эбит. Ийэтэ Маайа норуокка киэҥник биллибит улуу уус Мытыйыкы кыыһа. Кини эдэр сааһыгар испанка диэн ыарыыттан ыалдьан өлөр, бэйэтин кэнниттэн үс уол оҕону хаалларар. Аҕалара кэнники кэргэнэ Евдокияттан уоллаах кыыс төрөөн, бииргэ төрөөбүт бэһиэ буолаллар. 1938 сыллаахха Бороҕон оскуолатыгар саха тылын уонна география учууталынан ананан үлэлии барар. 1939 42 сылларга Таатта оройуонугар Баайаҕаҕа саха тылын учууталынан Хара Алдан начаалынай оскуолатыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Эдэр комсомолец, учуутал нэһилиэнньэ ортотугар аан дойдуга буола турар быһыы-майгы туһунан лекция ааҕара. Байыаннай-спортивнай оонньуулары тэрийэрэ, концертарга кыттара. Үтүөрэн баран 1904 сыллаахха сайын аатырбыт Курскай тоҕойго 95 стрелковай полкаҕа сылдьан кыргыһыыга киирсэн улаханнык бааһыран икки атаҕыттан мэлийэр. Степан Кузьмич кэргэнигэр эрэнэрэ бэрт буолан дьонугар, кэргэнигэр сылыҥҥа 1904 сыллаахха алтынньыга икки атаҕар протезтаах икки баттыгынан хааман ыар санааны таһаҕас оҥостон тиийэн кэлэр. Кини оччолорго баара-суоҕа 27 эрэ саастааҕа. 1951 сылтан Чурапчы орто оскуолатыгар үлэлээбитэ. Дойдутугар, дьонугар үтүөнү оҥорор баҕаттан сырдыкка-кэрэҕэ тардыһан Степан Кузьмич үөрэҕин үрдэтэр. Ол курдук 1957 сыллаахха Саха государственнай университетыгар история отделениетыгар кэтэхтэн үөрэнэ киирэр. Бу үөрэнэр сылларыгар кини ханнык да чэпчэтиинэн туһаммат, Сэргэлээх икки Ярославскай уулуссаларынан кыһыннары-сайыннары сарсыарда эрдэлээн, киэһэ хойутаан сатыы түөрт атах буолан сылдьара. Дьиҥнээх билиитинэн, дьулуурунан үөрэҕин 1963 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрэр. Дипломнай үлэтин Чурапчы педучилищетын историятын суруйан туйгуннук көмүскээбитэ. Степан Кузьмич тус олоҕор дьоллоох олоҕу олорбута. Кэргэнэ Ольга Кимовна төрдүн сыл устата бииргэ кэнчээри ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ олоҕун анаабыта. Учууталлар учууталлара. Иллээх дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн, оҕолор бэһиэн киһи киэн туттар үлэһит буола улааппыттара. Билигин бэйэлэрэ эбээ, эһээ буолабыт үтүө дьоннор. Кыракый Степаны олус холку, ис киирбэх дьүһүннээх сиэнин эһэтэ Мытыйыкы уус олус сөбүлүүрэ, үөрэхтээх киһи буолуо диэн төлкөлүүрэ. Кини кэриэһинэн кыракый Степаны Сылан оскуолатыгар үөрэттэрэ биэрэллэр. Иккис-төрдүс кылааска Кытаанахха, бэһис-сэттис кылааска Ышкыамҥа үөрэнэр. 1934 сыллаахха учуутал идэтигэр уһуйар маҥнайгы педучилище аһыллар. Степан Кузьмич Макаров педучилище маҥнайгы выпускнига. 1904 сыллаахха кини олоҕун доҕорун Ольга Кимовнаны көрсөн ыал буолаллар. Ольга Кимовна эмиэ учуутал үөрэхтээх. Степан Кузьмич тулуурдаах, дьулуурдаах буолан, киһи быһыытынан киэҥ көҕүстээх, олоххо күүскэ дьулуһан, түөрт истиэнэни манаан олорбокко, үлэлээн-хамсаан киирэн барар. Бастаан утаа оскуолаҕа счетоводтаабыта, онтон география, физика учууталынан үлэлээн барбыта. Эһиилгитигэр үөрэх чааһын сэбиэдиссэйинэн, физика, география, история учууталынан үлэлээбитэ. Комсомольскай тэрилтэ секретарынан, пропагандист быһыытынан нэһилиэнньэҕэ элбэх агитацияны ыытара. 1949 сыллаахха партия чилиэнигэр киирэр. 1966 сылтан хара өлүөр диэри Чурапчы орто оскуолатыгар үөрэх чааһын сэбиэдиссэйинэн, учууталынан үлэлээбитэ. Степан Кузьмич сэриигэ бааһырыытын содулуттан 1969 сыллаахха от ыйын 12 күнүгэр өлбүтэ. Степан Кузьмич тус олоҕор дьоллоох олоҕу олорбута. Кэргэнэ Ольга Акимовна түөрт сыл устата бииргэ кэнчээри ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ олоҕун анаабыта. Учуутал учууталлара Степан Кузьмич хорсун буойун, саха норуотун Маресьева, норуот үтүөлээх учуутала, барыны кыайар олоххо дьулуурунан туруорбут сыалын ситиһэргэ кытаанах санаатынан, төрөөбүт норуотугар уҕараабат тапталынан, бэриниитинэн, айымньылаах үлэтинэн, ыраас суобаһынан, көнө судургу майгытынан биһиэхэ барыбытыгар уонна үүнэр эдэр ыччакка бастыҥ холобур буолар.